بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. السمعيات الواردة في الكتاب والسنة وما أجمعت عليه الأمة. ХӀинца дарсехь вай элира, хӀара Ӏакъидат Ӏилма Ӏеламнаха кхаа декъе доькъий, илахӀияташ, нубувваташ, самӀияташ. Хьахдо кхузахь шиъ хьалхара дакъа, илахӀияташ, нубувваташ, церан ахкамаш вай дийцина девлла. ТӀаккха самӀияташах дерг хьахор ду вай тахана. ТӀаккха Къуръан чохь, пайхамар суннатехь деана долу, уммат Ӏеламнехан шайн хьокъехь барт хилла долуш долу. СамӀияташ Къуръан чохь, суннат чохь деана хилла долуш долу хӀума ду уьш, عن طريق العقل тӀекхуьур долуш долу хӀуманаш дац уьш. ГӀайбияташех связанный долуш долу хӀуманаш ду уьш. Дала а, пайхамара а хьа ца дийцинехьара, уммат церан хьокъехь барт ца хиллехьара, вайна хуур долуш, вайна девзар долуш хӀуманаш дац уьш. اعلم, хьуна хаийла, أن المصنف, мусанниф имам Сануси, تغمده الله برحمته, Дала шен къинхетамца хьулвойла иза, قد استوفى الكلام, тӀаккха шен къамел кхоччуш дуьззина чекхдаьккхина цо, في مبحثي الإلهيات والنبويات. ТӀаккха иза илахӀияташкахь, нубувваташкахь оцу шина талламехь долуш долу хӀума кхоччуш шен къамел чекхдаьккхина цо, ولم يتعرض لمبحث السمعيات في هذه العقيدة. ХӀокху Уммул Барахин чохь самӀияташах дерг хьаха ца дина цо. إلا ما أشار إليه, ша ишар дина доцург кӀеззиг хьахдина цо, بعد, цул тӀаьхьа, في مبحثي كلمتي الإسلام. ТӀаккха шахӀадат дуьйцуш долу мабхьаси, цигахь хьахдина цо, عند ذكره لقولنا, тӀаккха шен дош цо хьахдечу заман чохь, محمد رسول الله، لقولنا محمد رسول الله، أعني قوله, шен цунах лууш дерг, оцу Санусичо, тӀаккха محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله, оцу белхан разборка еш, и цуьнан таллам бечу заман чохь цо хьахийнарг дуй, ишар деш самӀияташ, хӀун ду хьуна аьлча, فيدخل فيه الإيمان بسائر الأنبياء. Цу юкъа доьдуш ду, бисина болуш болчу пайхамарша ийман диллар, вай элчане ийман диллина ца Ӏаш, тӀаккха Делан пайхамаршка а бисина болу массо а цаьрга ийман диллар, والملائكة, малайкашка ийман диллар, тӀаккха والكتب السماوية, тӀаккха Дала доссийна долуш долу жайнаш, масала, малайкашка ийман диллар, тӀаккха Дала вай пайхамар хьалха баьхкина болуш пайхамаршка доссийна долуш долу жайнашка ийман диллар, иза, тӀаккха, عن طريق العقل, цунна истидлал йина, цунна тӀе кхуьуш, и лелийш йолуш некъ бац иза. Муха хиллий-те и саннарш аьлла, ваьшкара китабехь, суннатехь деана долуш долу цхьа а делил ца хилча, тӀаккха Ӏакъл, рациональный доводашхула иштта ду иза аьлла, сацадан, исбат дан йиш хӀума дац иза. Конечно, уьш хиллачул тӀаьхьа, уьш доссийначул тӀаьхьа, вайна хьакхачийначул тӀаьхьа, еана хилла йолуш нассан гӀо деш, Ӏакъл агӀонгахьара уьш бакъ хилар, и ша агӀо ю. И хилли хьалха, хьекъалца Дала доссийна долуш долу жайнаш, доссийна доцуш долу жайнаш ду ала тӀекхаьа вай ницкъ кхочур бацара цхьанне де. Цундела, الأمر يحتاج إلى النقل. Китаб, суннат, чу чуьра хьадеана хилла долуш долу хӀумаш ду уьш. واليوم الآخر. Масала, конечно, хьекъало къемат де догӀу хилар инкарло еш хӀума дац, хьекъална дуьхьал долуш хӀума дац иза. Делахь а, къемат де хир ду аьлла вай дог тешдан, вайна варид деза من الكتاب والسنة. Уьш ду уьш тӀаккха самӀияташ юкъа доьдуш. وهي أصول السمعيات وأركانها. ХӀинца хӀорш цо дагардинарш, оцу самӀияти коьрта усулаш, церан баххаш бу уьш, церан арканаш ду уьш. وقد شرحناها هناك بما يناسب المقام. Оцу макъаме хьаьжжина, там болуш кепара вай церан шархь дина хьуна цигахь боху. ХӀинца дагардоккху. ومن السمعيات الواجب اعتقادها. Иштта Къуръан чохь, суннат чохь хьадаьхкина долчуха вай дог тешадар шайн хьокъехь, шариӀатехь ваджиб долчух ду хьуна الإيمان بالقدر والقضاء. Делан къадарах, къадаах тешар, иза муъмин стаган, бусалба стаган тӀехь ваджиб долуш хӀума ду хьуна. ТӀаккха къадар, къада, иза Дала, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ду аьлла вайна хьадийцина долуш долу хӀума ду иза. Хьекъало вайна гучудаьккхина долуш долу хӀума дац и, доцца аьлча. وبسؤال القبر ونعيمه وعذابه. Каш чохь барт-хаттам хир бу, цуьнан наӀим, ниӀмат хир ду, Ӏазап хир ду. Иза Дала а, пайхамаро а хьан ца дийцинехьара, вайна хуур долуш хӀума дац, вай тӀекхуьур долуш долу хӀума дац иза. وبالبعث, АллахӀ Дала каш чуьра адам дендина гӀатторг хиларх тешар вайна тӀехь важиб ду, والحشر, цул тӀаьхьа Дала ша гӀаттийна долуш долу адам, тӀаккха маьхьшаре гулдина барт-хатта дӀахӀоттор долуш хиларх тешар, тӀаккха والنشر, и адам каш чуьра гуча а даьлла, адам хьагучудер долуш хилар, церан Ӏамал хьагучуьр долуш хилар, цуьнах тешар, والحساب, барт-хаттарх тешар. وأخذ الصحف، أي الكتب, тептарш вайна хьакхадон долуш долу, тӀаккха царах оцу балхах вай тешар. والميزان, мизан, Ӏамал уьш хила долуш долу терза хилар, цуьнах тешар. والصراط, сират, тӀаккха оцу жоьжахатина тӀехула тиллина долуш долу и тӀай. Цунах тӀехваьлларг ялсамане гӀур волуш, цу тӀера чувоьжнарг жоьжахати чу гӀур волуш. وحوض خير الرسل صلوات الله عليهم أجمعين. Дала элчанашна юкъахь уггар дика вайтина хила волуш волу цуьнан хьовз, татол, тӀаккха оцу ялсамани чуьра шовданара хьадалийна долуш долу га ду и циге. وبشفاعة نبينا المختار, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хаьржина волуш волчу вай пайхамаран шафаӀатах тешар, وغيره, и воцчун кхечарах, من مرتضى الأخيار, Дала ша реза хила хаьржина болчарах, уьш пайхамарш а бу, тӀаккха эвлияаш а бу, иштта Дала шайн шафаӀатан пурба делларш а бу. وبالجنة والنار, ялсамани, жоьжахати хиларца. ووجودهما فيما مضى. Хьалхе дуьйна и шиъ йолуш хиларца. Ялсамани йолуш ю, Дала кхоьллина ю. Жоьжахати йолуш ю, Дала кхоьллина ю. Къематдийнахь адам ялсамани чу дайта, я жоьжахати чу дайта, цу замангахь кхуллур йолуш яц иза, кхоьллина йолуш ю иза. Цундела хӀокхо бохуш дерг ду: وبالجنة والنار ووجودهما فيما مضى. Ялсамани, жоьжахати хилар тешар цхьаъ ду, и шиъ хьалхе дуьйна хилар Дала кхоьллина. ХӀинца хьалхе дуьйна, Дала ша кхоьллинчу замангахь дуьйна и шиъ йолуш хилар дог тешадар. وأنهما, и шиъ хилар, دار خلود. Даиман чекхъер йоцуш йолу хӀусам ю и шиъ, للسعيد والشقي. ТӀаккха декъала хила волчунна, дакъазаваьллачунна. ТӀаккха اللف والنشر المرتب олу кхунах, саӀид жаннатан тӀе а йоьдуш, шакъий бохуш дерг наран тӀе а йоьдуш. ТӀаккха хӀокху чохь вай хьагучудолуш дерг хӀун ду? Ялсамани, жоьжахати цкъа а чекхъер йоцуш, тӀаккха خالدين فيها бохуш дерг иза, бусалба нахана ялсамани чохь чекхъер йоцуш, даиманна Дала чу чохь латтор болуш бу уьш ниӀматехь. Ашкъияаш, дакъазабевлларш, уьш шина декъехь бу, вай ма хаъара. Керстанаш бу, куфраллин чохь кхелхина болу, жоьжахати бан хьакъ хила болуш болу. ТӀаккха даӀват кхача ма-деззара шайга дӀакхаьчна а долуш, инкарлонца кхелхина берш бу уьш, уьш даиманна жоьжахати чохь хир бу. Бусалба нахах Ӏеса берш, чу чу бахнарш, шайн Ӏазап текхначул тӀаьхьа уьш шайн юха ялсамани чу баха безаш. وأن من نعيم الجنان, дог тешар долчарах ду хьуна самӀиятех, الحور العين والولدان. Хьурул Ӏийн мехкарий, тӀаккха жима хила деш хила болуш болу кегийрхой, والولدان, Дала Къуръан чохь ма-аллара. وأن أعظم نعيمها, оцу ялсамани чохь долчу уггар доккха сийлахь долуш долу ниӀмат ду аьлла вай дог тешадар дезаш ду шуна, وأجله, сийлахь дерг, тӀаккха رؤية الباري جل وعلا, сийлахь волуш волу АллахӀ Дела гар. ТӀаккха цунна тӀе хӀоттаделла догӀуш хила долуш долу цул лакхарчу даржехь ниӀмат хӀун ду хьуна аьлчи, тӀаккха дуккха хезна хир ду иза, вай мазхӀаб да имам ШафиӀи, Дела реза хила цунна, тӀаккха цхьамма дехар дина-кх цуьнга иштта. Ялсамани йийцахь, цуьнан сифат дийцахь, цуьнан куц дийцахь, цу чуьра ниӀматаш дийцахь аьлча, فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча ву-кх цу чохь аьлла. Иза доккха ниӀмат ду иза. АллахӀ Дала цу чу кхача а дойла вайна, ша шен элча гарлойла-кх вайна. ومنها, оцу самӀиятех, وجوب الإيمان بالحفظة. Дала вай лардеш тӀеэцна хила долуш долу малайкаш, уьш хиларца цаьрца, тӀаккха тешар дуй, важиб хилар дона, والكتبة الكرام, иштта вай йинеш хила Ӏамал дӀаяздеш хила долуш долу и малайкаш а Дала вайн белш тӀехӀиттина долу, من الملائكة عليهم السلام. وبملك الموت хилар سيدنا عزرائيل عليه السلام, вайн эладо Ӏазраил малайк са оьцуш долу, шайра коьртахь дерг ду-кх иза, وأنه الذي يقبض الأرواح, синош, тӀаккха дӀаоьцуш дерг ду иза, قاطبة, массерий, وبعموم الموت, тӀаккха, أي فناء كل العالم, мавт Ӏам, массаьрга дӀакхочур долуш, дерриге Ӏалам фана хила, фана хила дӀадер долуш, цунах дог тешар важиб ду. إلا ما ورد استثناؤه, тӀаккха китаб чохь, суннатехь деана долуш долу хӀума ду юкъара доккхо, АллахӀ Таала Ӏалам кху тӀехь дош долу, са дош долу кхелхина дӀадаьллачул тӀаьхьа, хӀаллакьхила дӀадер долуш ду, цхьадолу дакъа доцург и хӀун ду, юкъара даьккхинарг. كالعرش ду, Ӏарш санна, والكرسي санна, Делан даккхийрий Ӏаламаш ду иша, والقلم санна, къалам, къолам бу иза, вай ма-хаъара, والجنة والنار санна, وعجب الذنب, иза вай дегӀаца мукъа йистехь лахахь юьш хилла йолуш йолу жима дакъа ду иза, тӀаккха научно а тахана Ӏилманчаша и хӀума хӀаллакьхуьлуш ца хилар каш чохь доказать дина лаьтташ ду. Иза хӀаллакьхир ю ша, цуьнах Дала адам дендеш каш чохь хьакхалур долуш ду, юха дендийр долуш ду. وأجساد الأنبياء, пайхамарший догӀмаш, уьш а хӀаллакьхир долуш дац, والشهداء, гӀазотехь декъалха болуш болу шухӀадаий догӀмаш хӀаллакьхир дац, عليهم الصلاة والسلام. Кхин дакъош ду Ӏелимнаха дийцина, хӀокхо доцца хьахдина, пайхамар, шухӀадаш, тӀаккха Делан гергара эвлияаш, шайн Ӏилманца Ӏамийна хилла болуш болу Ӏелимнах а, тӀаккха Дела резавина хилла болуш болу, Къуръан Ӏамо ма-деззара дагахь Ӏамийна, Делан калам шайн даг чохь долуш болу хьуффазаш а, тӀаккха уггар сийлахь долуш долу, тӀаккха кутубаш юкъахь, калам юкъахь Делан калам ду, и даг чохь дерг Ӏамо ма-деззара, баккъал волуш, ахӀлул Къуръанах верг вуй. أهل القرآن وخاصته. Царах верг, и цуьнан дегӀ Дала лардийр долуш ду, кхин лардийр долуш ду хьуна аьлчи, шен даг чохь веза ма-веззара, Делан элча везар долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен маттахула хеставар долуш, мухьиббунаш олу царех, церан догӀмаш хӀаллакьхир долуш дац аьлла, каш чохь Дала царах дойла вай. ТӀаккха мухьиббинех хилар, иза доккха дарж ду. ХӀунда аьлча хьуна чӀогӀа Делан элча дукха везаш хилчи, и хьуна везар вац оцу АллахӀ Даллий элчаний хьо везний бен. И доккха дарж ду. Шайна безнарш цара дӀатосур вац, цара хӀаллакьхуьлуьйтур вац. وبوجود إبليس اللعين عليه وعلى كل الكافرين لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Дала неӀалт хир долу, къетаман гена даьккхина долуш ду иблис хиларца дог тешар, цунна хийла, тӀаккха массо а керста нахана хийла, Делий а, малайкий а, массо а нехан неӀалт. وأنه أول من عصى, кхин хӀун ду вай дог тешар дезачарех, уггар хьалха Далла Ӏеса хилларг и иблис хилар, وكفر, куфралла динарг, وحسد, хьагӀ лаьцнарг, тӀаккха вай ма-хаъара, Адам-пайхамарца хьагӀ лаьцна-кх цо. ТӀаккха малайкашка цунна Дала лераме сужуд де аьлла аьлла: «أنا خير منه». Куралла, хьагӀ, ши хӀума бахьана долуш, дакъаза даьлла ду-кх иза. وكذبوا وتكبروا. Харцлийна, кураллийна. وبوجود الجن, жинаш хиларца а дог тешар важиб долчарах ду хьуна. وهم, жинаш, نسل إبليس, тӀаьхье ю иза. ومنهم الشياطين, царах шайтӀанаш ду. وفيهم المؤمن والكافر. Царна юкъахь муъмин верг ву, оцу жинаш юкъахь, тӀаккха кафир дерг ду. Дукхахьолехь кафир долчух шайтӀа олу цара, муъмин долу жинех шайтӀа ца олу атта. Шина декъе доькъу. ومما يجب الإيمان به, шеца тешар, ийман диллар важиб долчух ду хьуна, أفضلية نبينا صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамар, тӀаккха массо а пайхамаршна юкъахь, Делан махлукъатийн юкъахь, массо а элчаншна юкъахь, على سائر الخلق. КхидӀа элча а воцуш, кхидӀа мел долуш долчу Дала кхоьллина халкъал тӀехь уггар везаниг хиларца дог тешар важиб ду хьуна. وإسراؤه, тӀаккха буьйсанна Масжидул-Хьарамера Байтул-Макъдисе хьавалавар, ومعراجه, и стигала хьалаваккхар а, بجسده يقظة, шен дегӀаца, цхьаболчара рухьаца хьалаваьккхина бохуш дерг ма дуй иза. Иза дохош, بجسده يقظة, шен дегӀаца, шен синца ваьккхина ца Ӏаш, шен дегӀ, шен дегӀа чохь са а долуш, и семи а волуш цхьаболчара набар хилира олий, иза олуш ду. Цундела нийса берриг тоьлуш болуш болу некъ хӀара хиларца боху цо. Семи а волуш, шен дегӀаца сица а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Сидратул Мунтахьа олуш долу и доккха Ӏалам хада а деш, и ша дехьа а ваьлла, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, дехьа дала йиш йоцуш, дехьа даьллехьара нуьро дагор долуш, тӀаккха Элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехьа хилларг цхьа а лай цигахь хилла а вац, цхьанне лай са дехьа даьлла а дац, أنت الذي ترقى المكان الداني بحيث لا يكون فيه الثاني. Вай вешан хилла шо, صلى عليك, цуьнан тахмис йина гӀой тӀера Мухьаммад-Хьаьжин Мухьаммад. Мухьаммад-Хьаьжин Мухьаммад воккха Ӏелам стаг хилла. Иза Наури, Дала къинхетам бойла царах, цуьнан къарийна, цуьнан цхьана заманчохь хиллачарах бу уьш. ЛугӀат агӀонгахьара шен замангахь вай махкахь имам хилла ву. ФакъихӀ хилла, Ӏилманаш хилла, делахь лугӀат кӀорге юй. Иза царал массарал чӀогӀа хилла иза. ТӀаккха Ӏабдул-Хьалима, низало Дала къинхетам бойла цунах, назмана маьӀна даккхарехь меттан говзаллина и имам хилла церан массеран. И волчу меттехь къамел цо деш хилла. ТӀаккха иза Наури а, Ӏабдул-Хьалим а, Ӏабдул-Хьалим кӀант дуьйцу иза Мухьаммад. Ӏабдул-Хьалим ламаз оьцуш волуш тӀехӀоьттина иза Наур волуш. Ӏабдул-Хьалим элира боху иза Наурига: «Дала дика дина-кх хьуна. Дала Ӏилма делла-кх хьуна». Дина шена Дала дика, Ӏилма делла шена аьлла. Хьуна Дала ши дика дина элира боху. Ӏилма а делла хьуна, нохчийн мотт белла хьуна. Вай нохчийн маттахь кхин говза красноречие лело йиш йоцуш, оццул чӀогӀа, тӀаккха, Бурдай а, ХӀамазий а, и коьрта маьӀнаш, и говза хаза маьӀнаш цуьнгара даьржина ду-кх вай махкахь. Оццул чӀогӀа, говза Ӏилманах хилла уьш, صلى عليك, тахмис дича боху: «أنت الذي ترقى المكان الداني». Вай пайхамаре боху, صلى الله عليه وسلم, хьо ву оцу лекхачу сийлахь герга йолчу метте лакхаволуш верг. «بحيث لا يكون فيه الثاني». Оцу меттехь хьоьца цхьа а да воцуш шолгӀаниг кхин. ТӀаккха. «فجوهر الحسن فيه غير مقتسم», аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан хазалла, тӀаккха, шеца накъост воцуш, цхьанне дийца екъа а йиш йоцуш, цуьнах терниг ваа воцуш, иштта вара иза аьлла. Оцу меттехьа, тӀаккха, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, оцу лакхарчу дарже ша кхаьчна ву, я цул хьалха, я цул тӀаьхьа Сидратул Мунтахьа Ӏалам хадийна цхьа а дегӀ дац, цхьа а са а дац. Иза خصوصية خاصة, пайхамарца Дала тӀаккха хьакъастийна долуш долу дозалла ду и цхьаннеца дан а доцуш. Ас хӀунда бахьа цхьацца хабарш хуьлу, тасаввуф ахӀлна юкъахь хуьлу, тӀарикъат бу бохуш нахана юкъахь хуьлу, цундела, тӀаккха мухьаккъикъунаш من أهل التصوف. Тасаввуф бохуш болу мухьаккъикъунаш, и бакъдерг далил царна сацош хила болуш болу, тӀаккха كبار الصوفية، كبار أهل التحقيق бу уьш, цара сацдинарг ду иза, Сидратул Мунтахьа, Делан Элчано бен, عليه الصلاة والسلام, я дегӀо, я цхьанне сано хадийна дац боху. И къастийна Дала Элчанна елла хила йолуш йолу макъам ю иза, صلوات ربي وسلامه عليه. وأفضلية صحبه رضوان الله عليهم أجمعين على سائر الأمة. Вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام, кхидӀа долуш долчу халкъана тӀехь сахьабаш уггаре безнаш бу. Асхьабаш юкъахь уггар лахара даржехь волуш волу сахьаби, кхидӀа болуш болчу уггара лакхара волуш волчу авлияана тӀехь веза ву иза аьлла, цул а веза ву иза аьлла. И ду вай ахӀлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат. ХӀунда аьлча уггар лакхара болуш болу авлияаш муьлш бу? Асхьабаш бу. Уггар везниг мила ву? Абу Бакр Сиддикъ ву, сиддикъия бохуш долу и даржа Дала шена делла хилла волу. وبراءة زوجه عائشة الصديقة. Сиддикъ, ас-Сиддикъа. Сифат ду хӀара оцу Ӏаишатин. Ша шен къамелехь, шен леларехь, шен амалехь, шен массо а белхашкахьа ша бакълийна хилла йолуш йолу, ша бакъ хилла йолуш йолу Ӏаишата, тӀаккха и цӀена хилар, مما رميت به من الإفك, шена тӀехь кхоьллина йолуш йолчу харцонаха и цӀена хилар, цунах дог тешадар важиб ду. Ца тешадой, нийса Къуръан дуьхьал воьду хьо. АллахӀ Дала, тӀаккха и цӀена ю аьлла, шена тӀехь кхоьллина йолуш йолчу харцонаха АллахӀ Дала дина тешар ду. ХӀан-хӀа, иза цӀена яц, цо и Дала хьарам дина долуш долу доккха къа дина ма аьллинехьа, хьо куфралли чу вуш ву, хьо Къуръан дуьхьал волуш ву. ومن ذلك, оцу самӀиятех ду хьуна, نزول سيدنا عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар вуссург хилар, قرب الساعة, къемат де герга долчу хенахь цхьаболу нах бу, муӀасиринех бу, хьалха дӀа, кӀеззиг хьалха дӀа замангахь а хилла, тӀаккха хӀара Ӏийса-пайхамар вуссур вац бохуш. Иза, тӀаккха, من أساطير الأولين санна, цхьа простой бух боцу легенда йолуш санна ду я, иштта Ӏакъидат долуш нах ма кху замангахь бу. Цунах теша мегар дац. Вай 99% ва ахьлу сунна вал джамаӀа баьхкина болуш Ӏеламнаха, баккхий эвлияаш. ТӀаккха вай дешна хилла йолчу Шемахь, тӀаккха Мисре бевзаш хилла болуш болу, дукхах болуш болу Ӏеламнах, царна юкъахь цхьа масех кӀеззиг ваьлла, тӀаккха Шемахь суна хезна дац, цунна инкарлаш хилла болуш болчу Ӏеламнахаха, тӀаккха оцу Ӏакъидат Ӏилмангахьа коьрта Ӏелам стаг Мухьаммад СаӀид Рамадан ал-БутӀи вара, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала декъалвойла иза. Иза чӀогӀа Ӏийса-пайхамар вуссур ву аьлла инкарлойчарна чӀогӀа инкарло еш вара иза. ЧӀогӀа оцунах лардала дезаш ду. Цхьа шубухӀаташ яьхкира цара. ДаӀифа, яӀни. Цхьа вай далилаш хьалха, ницкъ хилла дӀахӀитта далил дац цара далош долуш долу далилаш. وقتله الدجال, и Даджала цо вуьйриг хилар. ورفع القرآن, Къуръан эхар замангахь дӀаайдийр ду аьлла. وبقاء الأرواح, тӀаккха догӀмаш лийр ду, синош дуьсург хилар. ДогӀмаш сацо, тӀаккха синош дӀа ма къаьстина. А синош дийна дуьсур долуш ду. وأن الموت بالأجل, валар дуй, ажал, Дала шен тоьхна хилла йолуш йолу Ӏожаллин хан юй, и тӀекхачарца, ша велла велахь, шен лазарца я цхьамма вийна велахь, бен дӀа дац. Валар بالأجل ду. وأن الفسق, Далла Ӏеса хилар, куфралла а доцуш, لا يزيل الإيمان, ийман чуьра дӀа ца валло. Ваххабиш вай ма хаъара, дукха атта. ТӀаккха ийман чуьра стаг валлий цара. ТӀаккха التكفير بالذنب, иза, тӀаккха оцу хавариджийн коьрта сифатех цхьа сифат ду, доккха стаг латийчий, и цара динах аравоккхуш. ТӀаккха, وأن الفسق لا يزيل الإيمان. Масала, ламаз дитар фискъаллех ду-кх, Далла Ӏеса хилар ду-кх. Но инкарло ша ца дичахьана, хьалха дийца а дийцира, мало йина, ледарло йина, и фарз хиларх тешаш волуш, цо и ламаз дитинехь, иза ийман чуьра араволуш вац, бусалба болчуьра дӀаволуш вац иза. ومما يجب اعتقاده أيضا, иштта дог тешар важиб долчух ду хьуна, حياة الأنبياء والشهداء. Пайхамарший, шухӀадаий дахар ду аьлла. ТӀаккха вай ма хаъара, дуьнен чохь хӀара дӀахьуш долу хьаят, хӀара дахар ду, цул тӀаьхьа الحياة البرزخية, каш чохь долуш долу дахар ду. Дахар ду иза, хьаят ду иза. Цхьана хьолера, цхьана хьолера вукху хьоле дехьабевлла бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, иштта, тӀаккха шухӀадааш. Вай хьалха хьахдира иза, шухӀадаий даржал лакхара дарж ду, сиддикъиюнаший дарж, оцу даржехь болуш болу лакхара эвлияаша, церан дахар من باب أولى ду аьлла, хьаят чӀогӀа хиларехь. في قبورهم, шайн кешнашкахь, тӀаккха дийр бу хьуна уьш, عند ربهم يرزقون, Дала шайн рицкъ луш болуш. وثبوت المعجزة, тӀаккха муӀжизат сецна хилар. والعصمة للأنبياء والرسل عليهم السلام. ТӀаккха Дала и пайхамарш, элчанаш, тӀаккха уьш къинойх Дала ларбина хилар. والكرامة للأولياء. ومما يجب اعتقاده бохуш дакъох дакъа ду хӀара. Эвлияий карамат хиларх дог тешар вай алсам къамел дӀадахана хила долуш долу дарсехь дира цу хьокъехь. ونفع الدعاء. ДуӀа дуй, дийна волчун деш хуьлийла иза, кхелхинчун деш хуьлийла иза. ДуӀа пайда беш хилар. Ӏеламнан ижмаӀ хилла, лаьтташ хила долуш долу хӀун ду хьуна аьлчи, сагӀано Ӏа веллачу стагана тӀехь доккхуш хила долуш долу. Цунна тӀехь деш хила долуш долу доӀа Ӏеламнан юкъахь цхьа а хилаф йоцуш, шен пайда, шен мел дӀакхочуш долуш долу ши хӀума ду уьш аьлла. ДуӀа ду, тӀехь доккхуш хила долуш долу сагӀа ду. КхидӀа масала, кхидӀа долуш долу азкараш, къираат, Къуръан дешар хуьлийла иза, кхин хуьлийла иза. Церан хьокъехь мел кхочуй те, ца кхочуй те, эццахь хилаф хилла, дукхах болчара дӀакхочу аьлла, иза сецна даьлла ду. فهذه عدة من السمعيات, иштта цхьа дакъа ду хӀара, оцу самӀиятех вай дагардина долу. وهي أهمها وآكدها. ТӀех коьрта дерг а, тӀех чӀогӀа а вайна хаа дезаш дерриг а ду хьуна хӀорш. يجب على المكلف معرفتها والإيمان بها. Мукаллафан и довзар хаар, тӀаккха тӀехь важиб долуш, цаьрга ийман диллар, تفصيلا وإجمالا. Ша-ша, тӀаккха детально хьахахдина, общем, юкъара чулацам болуш хьахадинарг шинне агӀора вайна довзар, тешар тӀехь долуш. كمعرفة الله عز وجل. Вай дӀан заман чохь дийцинарг Дела, АллахӀ вовзар, цуьнан сифаташ дуьйцуш, пайхамарш, элчанаш буьйцуш, церан сифаташ дуьйцуш, пайхамар, Делан пайхамар хьокъехь долуш долу маърифат довзар ваджиб муха дара вайн, церан хьокъехь ваджиб дерг? Церан сифаташ довзар. И боху цо: كمعرفة الله عز وجل ورسله عليهم الصلاة والسلام. ХӀара самӀияташ иштта кхарах тафсилан деанарг тафсилан довза дезаш ду вайн, иджмалан деанарг иджмалан довза дезаш ду вайн. Делан хьокъехь тафсилан деанарг тафсилан довза ваджиб хиларе терра, иджмалан деанарг иджмалан довзар ваджиб хиларе терра. وقد ذكرنا منها, тӀаккха хӀокху самӀияте вай хьахдина, 44, тӀаккха 44 дакъа ду вай хьахдинарг. وأنهاها بعضهم, цхьаболчара чаккхенга дуьгуш кхача а дина, إلى 50 декъе, 50 декъе. وآخر, кхин цхьаболчу Ӏеламнаха, إلى أكثر من ذلك, 50-нал сов ду аьлла хьахдина. وكلها, уьш дерриге ша хьахдинарг, цара хьахдинарг дерриге مستمد, хьаэцна ду хьуна, хьадаьккхина ду, ومسموع من الكتاب والسنة, Къуръан чуьра, китаб чуьра хьадаьккхина, хьахезна ду, ومما أجمع عليه الأمة. Китаб чохь, Къуръан чохь ца иджмаӀ Ӏеламнехан, уммат барт хилла долчарех а ду хьуна иза боху. وإن شئت الإحاطة بكلها, дерриге дакъош хьуна го бала хаарца, وبمعانيها, церан маьӀнаш مفصلة, ша-ша хӀоранна хьокъехь ма-дарра, فعليك, хьуна тӀехь ду, بالمطولات, даккхийрийн жайнаш дуй, алсам дуьйцуш хилла долу, وبحاشيتنا, шен хьашият ду боху имам МаригӀничо, мохьашнийн жайна ду дика чӀогӀа, بغية المريد لجوهرة التوحيد. Жавхаратут Тавхьид дуй, бажуричара, кхичара, кхичара шархь дина долу. ХӀокху имам МаригӀничо Бугъятул Мурид аьлла, цо цунна шархь дина. Оцу чохь ду хьуна боху алсам цунах лаьцна къамел. تلف بها, тӀаккха оцу шен хьашият тӀехь хьуна карор ду المراد, лууш дерг царех, وتحظى بسبيل الرشاد, нийса хила болуш болчу некъаца тӀаккха декъала хир ву хьо. والله تبارك وتعالى أعلم بالصواب. ТӀаккха нийса дерг хууш верг тӀех АллахӀ ву, جل جلاله, وإليه العلم المحيط, массо а хӀуманна го бина долуш долу Ӏилма цуьнгахь ду, والأمر كله والمآل, массо а болх верзар оцу АллахӀ Делехь ду. نحمده سبحانه, хастам бу вай цунна, ولا نحصي الثناء عليه, тӀаккха цунна бан безаш болчу хастаман го а балур бац вайга. كما أثنى على نفسه, цо ша шена хастам ма-барре, вайга хастам балур бац, тӀаккха шена ма-лаъара, шена хьакъ ма-барре, хастам хуьлу дан цунна. شهادتا الإسلام والإيمان. ТӀаккха исламан, ийманан ши шахадат: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وكيفية جمع معناهما, оцу шин калимато, оцу шин дашо муха гулдо, لكل معاني تلك العقائد, вай мел дийцина хилла долуш долу Ӏакъаидаш дарий, بالبرهان, бурханца. Оцу ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долчу оцу шин дашо, вай мел дийцина долуш долу хӀара зама тӀекхаччалца, и дерриге Ӏакъаидаташ вай массо а масалаш Ӏакъидатехь вай дог тешар ваджиб долу. Уьш муха чулоцу дийца валло оцу шин калимато, илахӀият чохь, нубувват чохь, вай мел дийцина хилла долуш долу Ӏакъаидаш, тӀаккха ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу дашо чу муха лоцу? ختم الله للجميع بالخير والغفران. АллахӀ Дала чаккхе йойла-кх массарна диканца а, гечдарца, بمعنى حسن الخاتمة юккъера туьйсуш ерг. لما فرغ المؤلف, муаллиф ваьлча, من ذكر ما يجب على المكلف, мукаллафан тӀехь ваджиб долуш долу хӀума хьахдина ша ваьлча, وذلك معرفته من العقائد المتعلقة بالله, АллахӀ Делаца, тӀаккха хӀоттаделла хилла долуш долу Ӏакъаидаш довзар, وبرسله وبالرسل عليهم السلام, Делан элчанаш хӀоттаделла долу Ӏакъаидаш довзар, ша хьахийна ваьллачул тӀаьхьа, ومن ذكر براهينها, оцу хӀора Ӏакъидатан бурхан ша хьахийна ваьллачул тӀаьхьа, كمل الفائدة, пайда кхочушбира цо, ببيان اندراج تلك العقائد, и дерриге Ӏакъидаташ кӀелдоьлхуш, чудоьлхуш ду аьлла, билгалдарца, كلها, дерриге, تحت كلمة التوحيد, калимату тавхьидан кӀелдоьлхуш ду и дерриге вай дийцина долуш долу Ӏакъаидаш, тӀаккха и, التي, и калимат ду иза, هي, ша, قولنا, вай дош долу, لا إله إلا الله محمد رسول الله. فقال, имам Санусичо элира, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах: ويجمع معاني هذه العقيدة كلها. ХӀокху ويجمع معاني هذه العقيدة, хӀокху Ӏакъидати маьӀнаш чу лоцу, كلها, дерриге, قول, дашо, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Оцу дашо чу лоцу боху вай мел дийцина долуш долу дерриге и Ӏакъидаташ. على حذف مضاف ду хьуна хӀара, قول لا إله бохучехь, أي معنى قول لا إله إلا الله. И чу лоцуш дерг къовл дац, оцу ла илаха иллаллах бохуш долу дош дац, и дерриге Ӏакъидаташ чу лоцуш дерг. Оцу ла илаха иллаллах Мухьаммадур расулуллах бохучун маьӀна дуй, оцу маьӀно чу лоцуш ду хьуна и дерриге Ӏакъидаташ. أي معنى قول لا إله إلا الله إلى آخره. ХӀунда боху цо иштта? Инша и такъдир дуй? معنى قول لا إله إلا الله боху. И лара хӀунда лелийна кхузахь? Цуьнан Ӏиллат хьадалош ву хӀара. لأن الجامع, маьӀнаш чу лоцуш дерг, للعقائد المتقدمة, вай хьалха хьадийцина долуш долу Ӏакъаидаш. إنما هو معنى القول المذكور. Къовл мазкур хӀун ду вай? Ла илаха иллаллах бохуш долу, хьахийна долуш долу дош и ду, чу жаӀна долуш долу маьӀна ду хьуна, и Ӏакъидаташ чу лоцуш дерг. لا لفظه, лафз дац хьуна. Лафзо чу, лафз ша цхьаъ ма ду, ла илаха иллаллах Мухьаммадур расулуллах. От من حيث اللفظ чу лаьцнарг хӀара ма ду, гуш дерг, тӀехула дерг. Важа вай дийцина долуш долу и деха Ӏакъидаш маьӀнаш дуй, оцу хӀокху калимату тавхьидин маьӀно чу лоцу хьуна иза боху. وإعراب الكلمة المشرفة, и сийлахь долуш долчу калимати иӀраб, ла илаха иллаллах Мухьаммадур расулуллах бохучун, أن تقول, алар ду, لا نافية للجنس ду. Нахьвангахь вайн девзаш ду иза, لا نافية للجنس. Ла илаха аьлча, джинсил улухӀия, цхьа а Дела ванне ван а ма вац олий, всё, дӀадоккхуш ду цо. عاملة عمل إن еш хилла йолуш йолу Ӏамал йо цо. ТӀаккха إن زيدا قائم олу вай. Исман насб деш, хабаран рафӀ деш. Цо еш йолу Ӏамал йо хӀокху лано. وإله бохуш дерг исмуха, ла исм ю иза. مبني على الفتح, строго фатхьан тӀехь мабни ю иза. في محل نصب. ТӀаккха في محل نصب цуьнан исм ю. وخبرها, цуьнан хабар, محذوف, хьасб дина ду. تقديره, цуьнан ларар, موجود ду, لا إله موجود أو محقق. И ду, тӀаккха цуьнан хабар. وإلا бохуш дерг حرف استثناء ду. واسم الجلالة مرفوع على البدلية. ХӀинца хӀун дийца волу хӀара? Вайн истисна вайн ма-хаъара, мустасна минху хьахийна долуш, манфий делахь, иӀраб шен кепара дайшаш ду аьлла цигахь. على البدلية أو على الاستثناء. И нахьван правила, простой правила массарна хаа езаш ю. И ду кхунна хьадуьйцуш дерг. واسم الجلالة لا إله إلا الله аьлчи, مرفوع على البدلية. موجود бохучух, من الضمير المستتر في الخبر المحذوف. Хьасб дина долуш долу хабар, موجود исм мафӀул ю иза, оцу чохь хилла йолуш йолу дамир ю, هو. Цуьнах لا إله موجود, أي هو إلا الله аьлчи, тӀаккха оцуьнан долуш долу иӀраб хуьлу цуьнан тӀаккха على البدلية хилча. ويجوز боху نصبه على الاستثناء, истисна некъан тӀе а доьгӀна, من الضمير المذكور, тӀаккха موجود бохучуьра и дамир ю, тӀаккха цуьнах истисна дайшаш ду, тӀаккха олу цуьнах إلا الله, لا إله إلا الله. ويجوز نصبه على الاستثناء من الضمير المذكور. والاستثناء متصل. Кхузахь لا إله إلا الله аьлча, إلا الله аьлчи, الله لفظ الجلالة мустасна ду-кх вай. ТӀаккха важа мустасна минху إله долуш. والاستثناء متصل. ХӀинца и муттасил ду, я мункъатиӀ ду. ХӀинца и кегор ду-кх, и дуьйцур ду-кх. والاستثناء متصل ду боху хӀара хьалхара мнение. والاستثناء متصل ду, لأنه المستثنى долун дела, وهو المستثنى، وهو إله. والاستثناء متصل لأنه المستثنى وهو إله، لا إله، тӀаккха يشمل المستثنى وغيره. ТӀаккха لأنه المستثنى وهو إله يشمل المستثنى وغيره المفروض. لا إله аьлчи, тӀаккха المستثنى хӀун ду вай? АллахӀ вуй вай? لا إله إلا الله аьлча. لا إله бохучо кхин Дела ма вац аьлчи, цо وإلا الله аьлла волуш мустасна вуй, и чу лоцу цо. وغيره المفروض, АллахӀ воцург кхин вай ву аьлла волуш волу, леррина волуш волу, ваъ воцуш волу. И Дела чуло цо, тӀаккха иза муттасил хуьлу боху цо. وقيل, аьлла хьуна, منقطع. Хаьдна ду иза, маьӀненгахь хаьдна ду иза. ХӀунда? لأنه يجب على المتكلم بهذه الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш волчу стагана тӀехь ваджиб ду, أن يلاحظ, цо тергам бан, أن النفي, ла бохуш долу нафи дуй, ла илаха, кхин Дела ма вац бохуш дерг. Кхин Дела ца хилар маьӀна дӀадоккхуш, и нафи дуй, منصب على ما سواه تعالى, и нафи АллахӀ воцуш кхидӀа болу, бу аьлла болуш болу, леррина болуш болу деланаш буй, нафи царна тӀедужуш ду. Ла илаха, кхин Дела ма вац аьлла. Дела вац бохуш долу маьӀна нафи отрицание дуй, и хьанна АллахӀ воцург кхидӀа мел болуш болу, бу бохуш, леррина болуш болу деланаш буй, царна тӀедоьжна ду уьш бац аьлла. إذ لو لاحظ, цо тергам бича боху и калимат олуш волчо, أن النفي شامل له تعالى, тӀаккха ла илаха аьлчи, Дела ван ма вац аьлла нафи, цо цу юкъе тӀаккха АллахӀ валийна, нафи цунна тӀе а дожадахь, لكفر, тӀаккха цо кечдала дийр дара боху. وحينئذ, тӀаккха иштта оцу маьӀниг вай тӀедоьгӀча, يكون المستثنى منه، مستثنى منه غير شامل المستثنى. ХӀара дуьххьара меттехь, والاستثناء متصل لأن المستثنى منه аьлла меттехь, тӀедогӀу дезаш долу меттехь хьахийтара. Первое положение. والاستثناء متصل لأنه مستثنى منه ду, илах ма ду, юкъара даьккхина хӀун ду вай? إلا الله, тӀаккха АллахӀ ду. لأنه المستثنى وهو إله иллакх, مستثنى منه ду кхузахь хила дезаш дерг. ХӀокхахь гой шуна цо хӀун боху? وحينئذ يكون المستثنى منه غير شامل المستثنى боху. ХӀокхахь дӀанисдан деза вай. وحينئذ يكون المستثنى منه غير شامل المستثنى. И истисна мункъатиӀ вай хилахь, и ла илаха бохуш долу нафи дарий вай оцу илахана тӀедоьгӀна, цо чу ца лоцу тӀаккха вай АллахӀ джалла джалалуху. فيكون الاستثناء тӀаккха منقطعا хуьлу иза, хадда хуьлу иза. وقيل, аьлла хьуна, خبر لا ليس بمحذوف، لا إله إلا الله, хабар кхузахь махьзуф дина ду, мавжуд ав мухьаккъакъ ду аьлла леррина элира цо. Кхузахь Ӏеламнехан цхьа раъй ю, ليس بمحذوف аьлла, بل هو اسم الجلالة، إلا الله бохуш дерг, иза хабар ду аьлла. وجملة محمد رسول الله бохуш дерг مركبة من مبتدأ وخبر ومضاف إليه. Мухьаммад мубтада ду, расул мудаф ду, расулуллах мудаф илайхи ду, расулуллах иза хабар ду. ثم علل الشيخ قوله, тӀаккха шайху имам Санусичо Ӏиллат хьадала доккхо, таӀлил доккхо. ويجمع معاني هذه العقائد бохуш долу дош дуй оцунна. ТӀаккха хӀара вай йийцина йолуш йолу дерриге и Ӏакъаидаш, церан маьӀнаш чу лоцу оцу дашо аьлла элира цо, إلى آخره، بقوله, шен дашца. Ӏиллат дуй, хӀокху дашца билгалдо цо. ويجمع معاني هذه العقيدة كلها قول لا إله إلا الله محمد رسول الله элира цо. ХӀинца цуьнан Ӏиллат цо чулоцуш хилар бахьана дуй, и билгалдо цо. إذ معنى الألوهية, улухӀият бохуш долчун маьӀна долун дела, الاستغناء، استغناء الإله, АллахӀ, масала, Дела, الإله аьлча, استغناء الإله, Дела ша цхьаьнгге хьашт воцуш, عن كل ما سواه, ша цхьаьнгге хьашт воцуш боху маьӀна ду. УлухӀият маьӀна хӀун ду аьлча? استغناء الإله عن كل ما سواه, ша шеца кхачаме волуш, цхьаьнгге ша хьашт воцуш, وافتقار كل ما عداه إليه, кхидӀа мел долуш долу хӀума ша дерриге шега хьашт долуш. Ша шеца кхачаме волуш, ша цхьаьнгге хьашт воцуш цхьанна хӀумангахь, кхидӀа мел долуш долу хӀума шега хьашт долуш волу Дела боху маьӀна улухӀият. ТӀаккха хӀинца улухӀият, божественность, божество хӀун ду аьлчи, и ду кхо цунна дина долуш долу маьӀна. ТӀаккха хӀинца, тӀаккха лузуми, истилзами, цуьнца хӀоттаделла хила долуш долу, المعنى الذي لا يفارق هذا المعنى. إذا كان الله سبحانه وتعالى مستغنيا عن كل ما سواه وغيره مفتقر إليه хилчи, ما الذي يلزم هذا المعنى؟ Оцу цуьнца хӀоттаделла хьа ца къаьсташ, маьӀна лузуми хӀун ду аьлчи, ويلزم منه أن يكون معنى الإله, илах боху, хӀара улухӀият дарий иза, хӀара илах бохуш дерг ду тӀаккха. Илах маьӀна улухият иштта маьӀна хилча, однозначно илах маьӀна хила деза, иштта муха? المستغني. ما معنى الإله؟ المستغني عن كل ما سواه. Ша шеца кхачаме волуш, цхьанне хӀумане ша хьашт воцуш. المفتقر إليه كل ما عداه. Ша воцург кхидӀа массо а долуш долу хӀума шега хьашт долуш хуьлу аьлла. Улухият иштта маьӀна даьккхира иза? Ал-истигъна ду иза аьлла. Кхузахь хӀун тӀаккха илах аьлча? Ал-мустагъни хуьлу. المفتقر хуьлу. المستغني عن كل ما سواه، المفتقر إليه كل ما عداه. فيكون тӀаккха хуьлу хьуна معنى لا إله إلا الله. ХӀинца вай لا معبود بحق إلا الله تعالى иштта маьӀна доккху вай цунна. Иза المعنى المطابقي ду. Усул фикъхӀ Ӏилма Ӏамор заман чохь, первый мархьалата уровне Ӏамош долу маьӀнаш ду иша, мантикъ Ӏилман связанный ду. ТӀаккха دلالة اللفظ тӀаккха على تمام معناه المطابقة олу. لفظ يطابق المعنى تماما. Лафз дӀаэлли вай, тӀаккха полностью хӀокху маьӀнийн там беш ду хӀара лафз. دلالة اللفظ على تمام معناه. Полный, тӀаккха шен чуьра хьадолуш долуш долчу полный маьӀна тӀе нисвеш дерг, иза دلالة المطابقية олу цунах. دلالة اللفظ على جزء معناه من ضمن الكل. Оцу кулли юкъара цхьана жузъан тӀе нисвеш дерг тадаммун олу. Важа далалат илтизам ду, хариджи дош долу. Оцу захиран дош долчу маьӀнийн тӀе нисвеш дац, оцу лафзан арахьа ду иза, но цуьнан чӀогӀа хӀоттаелла ду иза. Далалат илтизам. Цхьа дош хьахийна, цуьнца цхьаьна строго связанный иза маьӀна ду. ТӀаккха, فيكون معنى لا إله إلا الله хуьлу хьуна لا مستغنيا عن كل, хӀара уже лузуми маьӀна ду. Мутабакъи маьӀна, لا معبود بحق إلا الله, иштта маьӀна хилчи, тӀаккха المعنى الاستلزامي، المعنى اللزومي, хӀинца и шена Ӏибадат дан хьакъ волу Дела, и цхьаъ бен ца хилчи, значит, и обязательном порядке муха хила везаш ву иза? Ша цхьанне хӀумане хьашт доцуш, массо а хӀума шега хьашт а долуш. المعنى اللزومي и ду иза. هذا المعنى يلزم معنى المطابقي. لا مستغنيا عن كل ما سواه. Ша кхачаме а волуш, тӀаккха ша цхьаьнгге хьашт воцуш волуш верг бен ма вац хьуна, ومفتقرا إليه كل ما عداه. КхидӀа верг, кхидӀа долуш долу хӀума, массо а хӀума шега хьашт долуш верг бен ма вац хьуна, إلا الله تعالى, АллахӀ лекха хилла волуш волу, сийлахь волуш волу Дела воцург аьлла, и маьӀна доцу. ТӀаккха, وتفسير الألوهية ولا إله إلا الله. Улухият бохуш долчун цо дина долуш долу тафсир дарий? الاستغناء الإله عن كل ما سواه бохуш дериг, وافتقار كل ما عداه إليه. Юха لا إله إلا الله бохучо цуьнан дина долу тафсир дарий? لا مستغنيا عن كل ما سواه ومفتقرا إليه كل ما عداه إلا الله تعالى бохуш долу. Цо дина хилла долуш долу, и بما ذكره хьахдина дерг, оцуьнан царний المصنف تفسير لهما, оцу улухиятана, оцу لا إله إلا الله бохуш дашана хӀун тафсир ду аьлча, بالمعنى اللازم ду, хӀинца вай дийцина долуш долу. Лазим маьӀна ду, лузуми, истилзами. لمعناهما المطابق. Мутабакъа долуш долу маьӀна дарий цуьнан, لا معبود بحق إلا الله аьлча. Цуьнан мутабакъи долуш долчу маьӀнана, цуьнан лазим долуш долу маьӀна ду цо динарг боху. Лазим долуш долу маьӀна ду цо динарг. И муха хаьа вайна? إذ معنى الألوهية المطابقي. Мутабакъи долуш долу улухият бохучу маьӀна كون الإله معبودا بحق ма ду. Улухият хьалаьцча, цуьнан маьӀна хӀун ду? كون الإله معبودا بحق. Бакъонца шена Ӏибадат деш верг ву иза, илах бохуш дерг. Лафз хьа ма аьллинехь цунах, вай хьакхийча дерг сразу цунах полный хьадолуш хилла долуш долу маьӀна ду. ولكن هناك معنى خارجي عن هذا اللفظ، ولكن لازم له، لا يفارقه. Цунах хьакъаста йиш йоцуш, цунах хӀоттаелла долуш долу маьӀна ду иза. ХӀун дара иза? ويلزمه المعنى, оцу мутабакъи долчунца хӀоттаелла лазим долуш долу маьӀна ду, الذي فسر به الشيخ الألوهية. Имам Санусичо улухиятан маьӀна хӀун дира? استغناء الإله عن كل ما سواه وافتقار كل ما عداه إليه аьлла дирий цо? Улухият аьлча, мутабакъи маьӀна, كون الإله معبودا بحق ду, лузуми маьӀна استغناء الإله عن كل ما سواه وافتقار ما عداه إليه бохуш дерг. Иза лузуми маьӀна. Мутабакъи كون الإله معبودا بحق ду, бакъонца шена Ӏибадат дан хьакъ волу Дела АллахӀ бен вац ма аллара, вай доккхуш хила долуш долу шахадат далош, цуьнан деш хила долуш долу маьӀна, المعنى المطابقي ду. هذا اللفظ يطابق هذا المعنى. هذا اللفظ يوافق هذا المعنى. И маьӀна المطابقي ду. Валакин, имам Санусичо, чтобы вай мел йийцина йолуш йолу Ӏакъаида шарӀий хӀокху дарсе тӀе кхаччалца, لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш долу даш маьӀнийн уьш кӀелъяло, атта хилийта кхетарехь, азхӀар долуш, акъва долуш, лузуми маьӀна ду кху тӀехь динарг. Оцу лузуми долуш долу маьӀнийн кӀелъяло дукха атта. Вай берриге, вай мел йийцина йолуш йолу Ӏакъаидаш, и Ӏакъади, вай дог тӀехь дезаш долу масаилаш, цо ويجمع هذه المعاني эли, чтобы и дерриге Ӏакъидаташ собрать дина, оцу لا إله إلا الله бохуш долу деш маьӀна уьш кӀелдахийта, цо лузуми долуш долу маьӀна хьадалийна. Кху тӀехь ала иза, уьш азхӀар ду уьш, лузуми долуш долчу маьӀна уьш кӀелдахийта. ومعنى الإله المطابق، المطابق, тӀаккха илах бохуш долчун маьӀна мутабакъи долуш ду, على اللفظ، المعنى، دلالة اللفظ على تمام معناه. Оцу маьӀнанга аьлча, هو المعبود بحق. Илах бохучун маьӀна хӀун ду? المعبود بحق. Бакъонца шена Ӏибадат деш ву, иштта маьӀна делира цуьнан. ولكن له معنى لزومي. Цуьнца хоттаделла а долуш, лафзан захиран цо тӀе а ца нисо, معنى الخارج عن اللفظ ду иза. خارج عن اللفظ ду, ولكن متصل به لا يفارقه. لازم, хоттаделла ду иза. فيكون معنى لا إله إلا الله المطابق, маьӀна хӀун хуьлу لا إله إلا الله бохучун? لا معبود بحق إلا الله, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела АллахӀ бен вац аьлла маьӀна хуьлу, хуьлий? Хуьлу. ويلزمه المعنى, цуьнан лазим долуш долу маьӀна, الذي فسر به المؤلف لا إله إلا الله. Муфассиро дина маьӀна дарий? Лазим долуш ду. ХӀун дара и хуьлу боху тӀаккха? لا مستغنيا عن كل ما سواه ومفتقرا إليه كل ما عداه إلا الله. Лузуми долуш долу маьӀна илах бохучунна и ду хьуна боху. وإنما اختار الشيخ التفسير, имам Санусичо харж хӀунда хаьржина, التفسير باللازم, лазим долуш долу маьӀница тафсир дина кхо кхузахь, мутабакъи маьӀница ца деш. لأن اندراج معاني تلك العقائد, и вай йийцина долуш долу дерриге Ӏакъидаташ кӀелдахар дуй, في المعنى اللازم, лазим долуш долчу маьӀно, لا إله إلا الله бохуш долчу, цуьнан лазим долуш долчу маьӀно, тӀаккха и вай дерриг мел дийцина долуш долу Ӏакъидаташ чулацар чугулдар, أظهر, иза тӀех азхӀар, тӀех гуш, тӀех, тӀаккха вайна кхета, тӀаккха атта а долуш, من اندراجها في المطابق, мутабакъи долуш долчу маьӀна цо кӀелдаллачул азхӀар ду хьуна боху, лазим долуш долчу маьӀница. ХӀунда аьлча лазим вай мутабакъ маьӀна ду вай. الإله المعبود لا معبود بحق إلا الله аьлла. Всё, и эли цо. ТӀаккха вуьйш цу кӀелдала вайна хала ду иза. ЧӀогӀа кӀорге чухьулделла боккха кхетам болуш, хаза несан Ӏилман кӀорге йолуш волу стаг бен ма уьш оцу мутабакъин маьӀница дӀанисда хуур дац. Амма лазим долуш долу маьӀна хьадаьккхичи, тӀаккха уьш азхӀар долуш, тӀех хьагуш долуш, тӀех хьакъайгина а долуш, тӀех атта а долуш нисур ду. ХӀокхо бохуш дерг кхидӀа вайна и бакъ хилар карор ду, соцур ду. أما استغناؤه جل وعز عن كل ما سواه, АллахӀ Дела ша цхьаьнгге хьашт воцуш, массо а хӀума шега хьашт хилар дуй? فهو الاستغناء дуй, الغنى المطلق لله تعالى، هذا الاستغناء يوجب له تعالى الوجوب. واجب الوجود элира вай, وجود الله الصفة النفسية التي لا تدل إلا على وجوده على ذاته سبحانه وتعالى. ТӀаккха مستغن عن كل ما سواه аьлча, ما الذي يوجب له ذلك؟ ХӀун ду? Дера ду, أنه واجب الوجود хилар. АллахӀ ша хиларахь, عقلا وشرعا, واجب الوجود ду иза, значит, ша цхьаьнгге хьашт а воцуш, массо а хӀума шега хьашт долуш верг хила везаш вац и. В первую очередь, вуджуд цуьнан существование ма ю хила езаш. Тем более, цуьнан существование цуьнан хилар Хилар важиб долуш, важибул вужуди ду иза. Ахь ла маъбуда бихьаккъин иллаллахӀ аьлчи, и маьӀна хьоьга сразу хьа ца даккхало. Ва амма ахь ван ла мустагӀниян Ӏан кулли ма сивахӀу, ахь истигӀна хьахдой цигахь, тӀаккха оцу лазим долуш долу маьӀна хьаха ма динехьа, тӀаккха важибул вужуд хила веза и саннарг аьлла. И истигӀна ву, АллахӀ Делан цхьаьнгге хьашт ца хиларо, массо а цуьнга хьашт хиларо, АллахӀана важиб деш долу сифат хӀун ду? Важибул вужуд хилар ду. АллахӀ Дела джаизул вужуд валахьара, ша хилар джаиз долуш, вай санна мумкинатех долуш, лакана хьадисан. Сумма лахьтаджа илал мухьдис. ТӀаккха хӀун хир дара? ХӀаза юнафи ал-истигӀна. Ал-ифтикъар лафтакъара ила мухьдис боху. Лав кана хьадисан лахьтаджа ила мухьдисин. ТӀаккха хӀун хуьлу иза? Муфтакъир хуьлу иза. Хьашт хуьлу иза, ша хьакхалур волчун. Ал-ифтикъару юнафи ал-истигӀна. Цунна противоречие еш, дуьхьал долуш долу маьӀна ду иза. Дала хӀун боху Къуръан чохь? БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Я айюхӀаннасу антумул фукъарау илаллахӀи, валлахӀу хувал гӀанийюл хьамид. Вай самӀий долуш долу далил ду иза. АллахӀ Дела гӀанийюн ву, вай фукъарааш ду. АллахӀ Дела тӀаккха гӀанийюн, хьал долуш ву аьлла. Иштта маьӀна даьккхича аса дац. АллахӀ Дела шеца кхачаме волуш, ша цхьанне хӀумане хьашт воцуш, массо а хӀума шега хьашт дерг ву иза. ГӀаний ву, истигӀна ду иза. Цигахь лууш дерг. Вай шуна, вай хӀара Ӏакъидаташ дац, хӀокху аят чуьра, я санна долуш долу Ӏакъидаташ, хӀара теддаш хьийчу аят чуьра, пайхамар суннат чуьра, иштта Ӏелам истинбаташ деш, тӀаккха хьекъале долуш долу, рациональный доводаш цхьаьна а долуш, накъли долу, Ӏакъли долу адиллаташ цхьаьна эдина, иштта вайна хьалха тешар чӀагӀдеш, теша атта хилийта, вай гал ца довлийта, иштта ваӀ беллина болуш болу некъ бу хӀара. Ткъа вай ма хаъара, Саудовская Аравия, церан школашкахь официально Вазаратул Авкъаф тарбия четвёртый, пятый классехь дуьйна дӀа, тӀаккха ашаӀираш телхина галбевлла нах бу, тӀаккха шаьш бен нийса дац бохуш, бераллехь дуьйна царна чу диллина, чу диллина, чу диллина, хӀара Ӏилмул калам, Ӏакъидат, хӀара Ӏамадар бидӀат ду аьлла, чу диллина, чу диллина, чу диллина, тӀаккха захӀирунаш хилла иштта, деа цӀена нусуш тӀехь Ӏамал еш дуй, хьекъал гена а болуш. Ткъа хӀун хилла? Хьекъал использовать деш, харц шубухӀаташ ялош, тӀаккха илхьад некъ дӀаболийна, атеизм, Дела вац бохуш долу. Къуръан бух боцуш ду бохуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀехь харцонаш хуьлуш, шеконаш ялош, атта ма дуй, хьан адилла Ӏакълийя цхьанне кепара хӀун ду ца хууш. И санна волуш волу стаг вуй, талхо атта ду. Цундела церан Ӏакъида тӀехьа, тӀаккха, именно хьекъал агӀонгахьара. Дела цхьаъ хилар, пайхамар бакъ хилар, оцу Къуръан чуьра, пайхамар суннат чуьра цара истинбат дина хьаэцна хила долуш долу адиллаташ дуй. Уьш дуьненан юкъара, массо а адамийн дуьненан юкъара, ал-къаваӀид ал-Ӏакълийя, дато чӀогӀа простой еш йолу, массо а, Делах тешаш волчо, Делах тешаш воцчо, массара къобалеш хила еш йолу, и рациональный доводаш, хьекъале далилаш, уьш дерриге простой примераш вай, иджтимаӀун накъидайни мухьал дуй, иза муъминна, мулхьиданна, массарна хууш, къобал деш хӀума дуй. Иштта массара хьекъал долчу наха Дала шайн мухӀар тоьхна вац чу эр ду вай. Массара къобал бийр болуш болу некъ бац, и бу, тӀаккха вай ас-садатул ашаӀира вал матуридия, цара вайга хьакховдийна. ХӀокху некъа тӀехь чӀагӀвелларг, Дала шайн ийманца дог чӀагӀдина а волуш, тӀаккха хьекъал Ӏилманца чӀагӀдан дезаш, кхио дезаш ма дуй. Домаш яарца вай чӀагӀдо, синош Дела хьехаварца, Ӏибадатца кхио дезаш ду уьш. ТӀаккха хьекъал Ӏилманца кхиош, са Дела хьехаварца, Ӏибадатца кхиа деш, шен ийман лакха а доккхуш, Ӏилманца шен хьекъал лакха а доккхуш, иштта хьабаьхкина болуш болу баккхийрий, ахӀлу сунна вал жамаӀа болуш болу оцу Ӏеламнаха, цара ваьхьадиллина долуш долу яра Ӏакъидат ду хӀара. Шайн вара децӀера деана, придумать дина хьадеана хӀума дац. Оцу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркате йолуш йолчу оцу зӀенех шаьш хӀоттаделла а болуш. Ал-Ӏилмул муснад олу цунах, хӀоттаделла долуш долу зӀенца вийца да волуш долу Ӏилма ду, къотӀалдина Ӏилма дац. Вай ма хаьа, даиман олуш ду, эр ду, ваххабистийн Ӏилма вийца да воцчу къотӀалгӀа дина Ӏилма ду. Цепочка хедаш ю Мухьаммад ӀабдулВаххаб тӀе ма кхаьччинехь. Хедаш ю. Цо шен дена, шен вара дена, цу замангахь, хьалха замангахь мел хилла болуш болчу Ӏеламнахана, хӀара вай дуьйцуш хилла долуш долу, хӀара маьӀна ла илаха иллаллахӀ дуй, царна хиъна дац, хиъна бохуш верг харцдуьй аьлла. ТӀаккха хьо маьӀна хууш ца хилча, тӀаккха маьӀнах тоьшийла. ТӀаккха уьш тешаш ца хилла, маьӀна царна хууш ца хилла, уьш бусалба бац бохург, до того чӀогӀа такфир ду иза. Цундела вай, гой шуна, хӀокху ла илаха иллаллахӀ бохуш долу, Ӏубудийчу чу хьадолуш хилла долуш долу маьӀна, Ӏибадатца деза хилла долуш долу маьӀна, ла маъбуда бихьаккъин иллаллахӀ аьлла, мутабакъи маьӀна царна тавхьид гучудаьккхина вай. Юха, оцу тарчокашна, царна Ӏилмул калам, мантикъ хуьлу царна ца, цунна лузуми маьӀна мел хаза ду алахь. Барам болуш чӀогӀа хаза маьӀна ду. ТӀаккха: ла мустагӀниян Ӏан кулли ма сиваху ва муфтакъиран илайхи куллу ма Ӏадаху иллаллаху таӀала. До того чӀогӀа цкъа дӀа тавхьид чу воккхуш ву кху оцу маьӀно. Ша цхьанний хӀуманний хьашт воцуш, массо а хӀума шега хьашт долуш волуш волу Дела, и АллахӀ бен ма вац аьлла, дог теший ас аьлла, оццул чӀогӀа, тӀаккха ашаӀираш, матуридияш, оцу некъа тӀехь баьхкина болуш болу Ӏеламнах оццул чӀогӀа тавхьид чохь бу. Ва южибу лаху, и истигӀна дуй, АллахӀ Дела цхьанний хӀуманний ша хьашт вац бохуш долу, вай тешаро важиб деш дерг хӀун ду, оцу АллахӀ Дала ал-къидам ду. Шен хьалхе йоцуш и хилар. Ан сифат ас-салбия, ас-салуб чу вели хӀара. Дуьххьарлера сифа нафсия дарий, цо чулаьцнарг ал-вужуд, важибул вужуд хилар. ХӀинца хӀун ду вай? Ал-къидам ду, вал-бакъа тӀаьхьа виссар ду, вал-мухалафата лил-хьавадиси. Шен кхолламах, шен Ӏаламаха и тера ца хилар ду, вал-къияма бин-нафси. ТӀаккха яра диъ гой кху хьадалийна долуш. Вал-къияма бин-нафси. Ал-къидам вал-бакъа, ал-мухалафа лил-хьавадис, вал-къияма бин-нафси. ТӀаккха ша цхьаьнгге ша хиларехьа, ша хьашт воцуш хилар. ТӀаккха именно хӀара хӀунда хьахдина ал-къиям бин-нафси аьлла, вуьшта а къегина билгалдош ша ца хьахдичи, тӀе хьахдина цуьнан Ӏиллат дуй. Ва хӀазихил арбаӀату минас-сифатис-салбияти ал-мутакъаддима. ТӀаккха вай дийцина хилла долуш долу, салби долуш долу сифатеха, кху хьахийна долуш долу хӀара диъ, оцунна важиб хуьлуш ду хьуна боху. Оцу АллахӀ Далла. ХӀунда аьлча, тӀаккха вай хӀинцахь хӀун элира? Иза важибул вужуд долуш ца хиллехьара, хьадис хиллехьара, лахьтажа ила мухьдисин. И хьадис хилча къидам дӀадолий? ДӀадолий? Хьадис хилча къидам дӀадолу, хьадис хилча бакъа дӀадолу. ТӀаккха цундела и сифаташ, и истигӀна бохуш долчу хьоло, оцу сифато АллахӀ Далла хӀара сифаташ важиб деш ду. Ва южибу лаху субхьанаху, истигӀна бохуш долчу сифато оцу АллахӀ Далла важиб деш дерг хӀун ду аьлча, ат-таназзуху Ӏан кулли накъаиса куллиха, массо а эшаме долчу сифатеха и АллахӀ Дела цӀена хилар ду хьуна боху. И АллахӀ Дела тӀаккха массо а накъаиша, эшаме долчу сифатех цӀена ца хилча хӀун хир дара? И сифаташ цуьнгахь хир дарий? Хир дара. ТӀаккха и сифаташ цуьнгара дӀадаха цхьаъ везар варий? Везар вара. ТӀаккха муфтакъир хуьлий? Хьашт хуьлий? Эшаме долу сифаташ шегара дӀадохуш волчуьнга хьашт хуьлий? Хуьлу. Ифтикъар дуй иза ду? Ал-ифтикъару юнафи ал-истигӀнаа, олу тӀе мухӀар ду. Ва ядхулу фи залика, оцу, ай фи вужуби таназзухи Ӏанин накъаиси. Накъаишеха АллахӀ Дела цӀена хилар важиб долчух доьшуш ду хьуна. Вужуби самӀи лаху таӀала вал басари вал калам. СамӀ ца хилар, басар ца хилар, калам ца хилар, мутакаллим ца хилар, самиӀ ца хилар, басир ца хилар, уьш накъаиш ма дуй? Оцу накъаишеха АллахӀ Дела цӀена ву. Ва хӀазихи саласату мин сифатил маӀани ал-мутакъаддима. Вай ворхӀ дарий вай дийцина долу сифат ал-маӀани? Цареха оцу ворхӀаннах хӀара кхоъ ду. ТӀаккха кхузахь истигӀна бохучу АллахӀ Дала важиб дечарех. Ва ядхулу фихи айдан, тӀаккха оцу юкъе доьду хьуна лавазимуха. Церан лавазимаш ас-саласа шаьш кхоъ хила долу. ХӀун дара уьш? Ва хӀия кавнуху таӀала самиӀан ва басиран ва мутакаллиман. СамӀ АллахӀ Далла вай сацош хилча, лазим долуш долу маьӀна хӀун дара цуьнан, цо хӀоттош долуш долу хьукм хӀун дара? Иза самиӀ хилар дара, и ду цо дуьйцуш дерг. Фандараджа фи истигӀнаи Ӏазза ва джалла Ӏан кулли ма сиваху, АллахӀ Дела цхьанне хӀумане хьашт вац бохуш долчу оцу сифатана, тӀаккха оцу маьӀнина кӀел доьшуш дерг хӀун ду? 11 сифатан من الصفات الواجبة له تعالى. Вай дийцина долуш долчу оцу тхан сифатех 11 сифат, хӀинца и لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш дерг, استغناء عن كل ما سواه аьлла дерг, АллахӀ Дела ша цхьанна хӀумане хьашт вац бохуш дерг. Оцу истигънаъо 11 сифат АллахӀ Далла важиб ду. ثم بين, хӀинца и وجه اللزوم, лазим ду боху цо цигахь уьш. И лазим хилар агӀо кеп ю, и ваджхӀ билгалдина цо. ثم بين وجه استلزام استغنائه تعالى عن كل ما سواه لهذه الصفات. ثم بين وجه استلزام استغنائه تعالى. И АллахӀ Дела عن كل ما سواه. Ша цхьаьнгге хьашт воцуш, шеца и кхачаме хилар ша цхьаьнгге хьашт вац бохучо. لهذه الصفات, и 11 сифат дарий цо, цунна важиб ду боху оцу маьӀно, цуьнан ваджхӀ. Муьлхачу агӀор важиб ду истигънаъо, билгалъехьа тхуна и ваджхӀ, и агӀо, أيها الإمام السنوسي. Истигъна бохуш долчу маьӀно, 11 сифат АллахӀ Далла важиб ду боху, муха ду, цо важиб даран кеп ю и ваджхӀ, хьаийцахь боху. بقوله, шен дашца билгалйи цо и агӀо, и ваджхӀ. إذ لو لم تجب له هذه الصفات. И вай дийцина хила долуш долу и 11 сифат оцу АллахӀ Далла важиб ца хиллехьара, لكان محتاجا, хир ма вара иза ша хьашт волуш, إلى المحدث, ша кхуллуш волчуьнга, أو المحل, тӀаккха я ша цхьа сифат хила, затия, и сифат шеца хуьлуш долуш долу. Махьалле хьашт хир вара иза, макан яц, أي ذات يقوم بها. أو من يدفع عنه النقائص, я и накъаис, тӀаккха эшаме долу сифаташ шеца долчуьра дӀадаха, дӀататта, юхатоха цхьаьнга хьашт хир вара иза боху. Вот и ду цу, иза аьлла таӀлил дуй цо цигахь динарг. واحتياجه تعالى إلى واحد من هذه الثلاثة, АллахӀ Дела хӀокху кхааннах цхьаьнга хьашт хилар, محدث أو المحل أو من يدفع عنه النقائص, оцу кхааннах цхьаьнга АллахӀ Дела хьашт хилар боху цо, باطل, доьхна догӀун нийса дац хьуна. ХӀунда ду и батил? لمنافاته للاستغناء. Истигъна бохучун дуьхьал тӀедолун дела. АллахӀ Дела مستغن عن كل ما سواه. А хӀокху меттехь мухьдисе вай дийцина долуш долу сифаташ АллахӀ дац аьлчи, АллахӀ Дела мухьдисе хьашт хуьлу, я махьалле хьашт хуьлу, я من يدفع عنه النقائص, и сифаташ шеца там боцуш долу, юхатухуш волчуьнга хьашт хилар боху. أما احتياجه إلى المحدث боху. Мухьдисе и хьашт хилар. فعلى تقدير, вай лараран доьгӀна, أنه لا يجب له تعالى الوجود. АллахӀ Далла и Дела хилар, и важиб дац аьлла лерира вай примерно. والقدم цуьнан дац аьлла, والبقاء цуьнан дац аьлла, والمخالفة للحوادث, тӀаккха مخالفة للحوادث, тӀаккха шен кхолламах тера вац бохуш долу хӀума да, тера ву бохуш дерг сацади-кх вай масала. والاستغناء عن المخصص. ХӀинца хьалхалера къамел дагадаа деза вай. Вай хӀора дарса, дӀадахана дарса, царна дӀадахана долуш долу дарс дуй, цуьнан связанный ду. ХӀинца догӀуш хила долуш долу къамел, قيامه تعالى بنفسه бохуш дерг, цуьнан связанный ду. Цуьнан шин кепара маьӀна динера. استغناؤه عن المخصص أي الخالق. واستغناؤه عن المحل أي ذات يقوم بها. И ши маьӀна дара قيام بنفسه تعالى бохучунна маьӀна дина. ХӀинца хӀун боху цо? والاستغناء عن، أنه لا يجب له تعالى والقدم، الوجود والقدم والبقاء والمخالفة للحوادث والاستغناء عن المخصص، أما احتياج إلى المحدث والاستغناء عن المخصص. И АллахӀ Дела мухассисех хьашт воцуш ву иза. غني عن المخصص. И мича кепара ду боху цо? الذي, иштта мухассис ву иза, هو أحد الأمرين, шиннах цхьаъ долу. المفسر بهما, шеца тафсир дина долу, فيما سلف, дӀадахана дарсашкахь, القيام بالنفس. Вот хӀара ду القيام بالنفس. АллахӀ Дела قائم بذاته، قائم بنفسه бохучун маьӀна муха динера вай? Махьалле хьашт вац иза, то есть зате хьашт вац иза, то есть сифат дац АллахӀ Дела. Мавсуфе хьашт вац иза, чтобы он существовал. Ша мавсуф ву بالصفات الكاملات. Цул тӀаккха мухассисе хьашт вац иза. Мухассис оццу хьолехь, сифатехь и кхуллуш хьакъасталуш волчу, кхуллуш волчу Деле хьашт вац боху маьӀна динера вай. Шин дашца, шин маьӀнийн царна тафсир дина имам Санусичо, القيام بالنفس бохучун. ХӀинца хӀокхахь боху цо: والاستغناء عن المخصص, АллахӀ Дела мухассисе хьашт ца хилар, الذي هو الاستغناء عن المخصص бохуш долу, и маьӀна дуй, и ду иза. أحد الأمرين, шиннах цхьаъ, المفسر بهما, шаьш хӀинца тафсир дина хила долу, فيما سلف, хьалха дӀабаханчу вайн могӀаршкахьа, القيام بالنفس бохуш долу Делан сифат. وأما احتياجه إلى المحل, тӀаккха и АллахӀ Дела махьалле хьашт ду бохуш дерг, فعلى تقدير, ларар некъа тӀе а доьгӀна, أنه لا يجب له الاستغناء عن المحل, тӀаккха الذي هو الاستغناء عن المحل، عن الذات. هو الأمر الآخر, и шолгӀа болх бу хьуна иза. من الأمرين, шин балхаха, المفسر بهما, шаьш хӀинца тафсир дина долу, فيما تقدم, хьалха вай дийцина долчуьнгахь, القيام بالنفس. ХӀинца вай хьахдинарг ду иза. القيام بالنفس, шин кепара, шин декъехь ду цуьнан маьӀна. وأما احتياجه إلى من يدفع عنه النقائص, и АллахӀ Дела хьашт хилар, إلى من يدفع عنه النقائص, тӀаккха и эшаме долу сифаташ шеца ца хилийта юхатухун верг, цуьнга хьашт хилар, فعلى تقدير, лаьрча ду хьуна, أنه لا يجب له التنزه, хӀа, важиб дац АллахӀ Дела муназзах хилар, عنها, оцу накъаисеха, الذي يدخل فيه, тӀаккха шена чу догӀуш долу, وجوب السمع والبصر والكلام, тӀаккха и самиӀ хилар важиб долуш, басир хилар, мутакаллим хилар, ولوازم الثلاثة, то есть самӀ, басар, калам цунна важиб ду, ولوازمها, церан лазимниг хӀун дара вай? СамиӀия, басирия, мутакаллими дара вай. Доцца аьлча, хӀокхо хӀинца вайна цуьнан кайфият, важхӀ ал-истилзам дуй, тӀаккха и АллахӀ Дела и сифаташ вай дийцина долуш долу, цуьнан важиб ца хилчи, мухьдисе хьашт хир вара, махьалле хьашт хир вара, وإلى من يدفع عنه النقائص, тӀаккха цуьнга хьашт хир вара боху цо. ТӀаккха оцу кхааннах цхьаьнга хьашт хилчи, истигъна, ал-гъина ал-мутлакъ, АллахӀ Делан хьокъехь дӀадолу, тӀаккха юха хьавогӀу иза. أما احتياج إلى المحدث, мухьдисе хьашт хилар муха хуьлу? فعلى تقدير أنه لا يجب له تعالى الوجود. И АллахӀ Дела важиб вац, важибул вужуди вац, цуьнан къидам дац, цуьнан бакъо а дац, тӀаккха المخالفة للحوادث. Иза а дац, мушабихӀ, шабихӀ ву иза, бохуш дерг а, цуьнан царна, على تقدير, и лаьрча, мухьдисе хьашт хир вара иза боху. АллахӀ Дела важибул вужуд ца хилча, бакъий ца хилча, къадим ца хилча, мухалиф лил хьавадис ца хилча, хӀун хир дара боху? АллахӀ Дела мухьтаж илал мухьдис хир вара боху. Кхетий вай, мухьдисе хьашт хир вара боху. ТӀаккха الاستغناء عن المخصص واستغناء عن المحل. И АллахӀ Дела мухассисе хьашт хуьлуьйтуш вай, махьалле хьашт хуьлуьйтуш агӀо маца хир яра аьлчи, мухассисе АллахӀ Дела хьашт ву, махьалле АллахӀ Дела хьашт ву. ХӀунда ву? ТӀаккха иза мустагъни вац عن المخصص. Мустагънин вац и عن المحل، عن الذات التي يقوم بها. Иштта аьлчи кхочур дара вай. И, тӀаккха, и АллахӀ Дела муфтакъир ву аьлла. ТӀаьххьалерниг накъаисшан важхӀ муха ялош ерг АллахӀ Дела, тӀаккха, хьашт ву, إلى من يدفع عنه النقائص. Сакхте, эшаме долуш долу сифат шегара, тӀаккха, дӀадаха хьашт ву аьлла, оцу ифтикъаре маца кхочур вара? Вай тешар хилча кхочур вара, АллахӀ Делаца эшаме долу сифаташ ду, эшаме долу сифаташ цуьнгахь хиларна, иза мухьтажун ву, муфтакъирун ву, хьашт ву, тӀаккха и сифаташ шен долчуьра дӀадаха я духатоха шеца ца хилийта аьлла, иштта и агӀо ю. Хьовзийна бу хӀара могӀа буй, вай ницкъ кхача бахьанехь шархӀ дан хьовзий вай. ويؤخذ منه، أي من استغنائه تعالى عن كل ما سواه. АллахӀ Дела ша кхачаме волуш, цхьанне хӀумане хьашт вац бохучуьнгара хӀун хьаоьцу аьлча, кхин хӀун маьӀна гучудолу вайна аьлча, تنزهه تعالى عن الأغراض. ГӀарад, цхьа цель, цхьа Ӏалашо, ша деш долчу хӀумангахь, ша беш болчу фиӀлунгахь, ша юкъадоккхуш долуш долчу хьукмангахь, цхьа цель йолуш, цхьа Ӏалашо йолуш, и цуьнан цель, Ӏалашо кхочуш хир йоцуш, цо цхьа болх байтичий бен шен лайне, я цхьа хьукм тӀе а диллина, и хьукм лайно кхочушдичий бен, цуьнан Ӏалашо кхочуш хила йоцуш, оцу хьолах цӀена ву боху АллахӀ Дела. Ша шен лайшка цо бойтуш болчу балхахь, ша беш хила болуш болчу балхахь, лайно беш болу болх Делан болх бан буй? Вай сабаб такассуб бен ма дац кхуза, «خلقكم وما تعملون» аьлла АллахӀ Дела ваьлла. ТӀаккха Дела шен фиӀлу, Дала шен лайшка бахьанаш санна гучубоккхуш хила болуш болу фиӀл и болх а, цо вайна тӀедиллина долуш долу хьукма а, иза агӀрад шеха, гӀарад. Цхьа баӀис ю иза. И хӀун баӀис ю хьуна аьлчи, оцу тӀевуьгуш волу хьалха йиллина цхьа Ӏалашо ю, и Ӏалашо кхочуш хилийтар дуьхьа Дала цхьа болх бо, вайга цхьа болх бойту, вайна и цхьа хьукм дуьллу, тӀаккха Делан камал, тӀаккха и фиӀл кхочуш хилчий бен ма, Делан камал кхочуш ца хуьлуш хир дара и тӀаккха. АллахӀ Дела шен фиӀлунгахь, шен ахкамашкахь цхьа гӀарад, цхьа Ӏалашо, цхьа цель цуьнан хиллехьара. Но вай олу, хьикмат доцуша, АллахӀ Дела цхьа а фиӀл, цхьа а хьукма дац, амма гӀарад. И цуьнах АллахӀ Дела цӀена ву. جمع غرض، أغراض جمع غرض. وقد قدمنا معناه, цуьнан маьӀна дийцина вай, ومعنى الحكمة дийцина вай, хьикмат хӀун ду вай хьалха дина къамел ду хӀара. Хьикмат хӀун ду дийцина вай, في شرح المماثلة للحوادث бохучу оцу сифатехь. قد قدمنا، كما قدمنا أن أفعاله سبحانه لا تخلو عن حكمة. Хьикмат доцуш АллахӀ Делан цхьа а фиӀл дац, وإن لم تصل إليها, оцу хьикмате, тӀаккха вай хьекъал, вай белхаш тӀекхуьуш бацахь а. ГӀарад, уьш истилахьан цу дошкал дош маьӀна вай дагадоккхуш, عبارة, вай накъал дина ду хӀара вай, عبارة عن وجود باعث, цхьа баӀис, يبعثه تعالى. Хьо цхьа хӀуманна шовкъе вина, сама а ваьккхина, хьоьга и дайта лууш, хьо цхьа, иштта хьо стимулировать деш, цхьа стимул деш долу хӀума дуй? И ду иза. على إيجاد فعل من الأفعال أو على حكم من الأحكام الشرعية. Оцу гӀарадо АллахӀ Деле цхьа болх бойтуш, и болх баре, тӀаккха, кхойкхуш, кхайкхам беш долуш долу хӀума ду-кх иза. من مراعاة مصلحة تعود عليه, шен маслахьатан цо и деш, أو على خلقه, я халкъан маслахьатан цо и деш, шен цуьнах цхьа пайда хуьлуш, я халкъан цуьнах цхьа пайда хуьлуш, وكلا الأمرين, шен маслахьатанна, халкъан маслахьатанна и болх цо беш хилар, цуьнан гӀарад хилар, محال في حقه تعالى, Делан хьокъехь мухьал ду аьлла. Примерно вай хьалха элира, масала, гӀу йоккхуш волчо, тен йоккхуш ву, мича тӀекхача, шена хи оьшуш, хи даккха йоккхуш ма юй цо иза. ТӀаккха гӀарад стага даиман ца хотту шен гӀараде, мел цо чӀогӀа болх барх а. Хи дала а тарло, хи ца дала а тарло. ТӀаккха цуьнан гӀарад ма ю иза. И беш цо, латта цо ахкар бахьана долуш, шен хине кхечи-кх шен гӀараде, шен Ӏалашоне, шен цӀене дӀакхечи иза. Иштта халкъ юкъахь лелаш хила долуш долчу масалехь и ду иза. ТӀаккха Дала беш хила болуш болу болх шен хьикматца бу, Дала тӀедуьллуш хила долуш долу хьукма шен хьикмат долуш ду. Ва амма, тӀаккха, и гӀарад дуй, وأما الأغراض في أفعاله وأحكامه فهو منزه عنها. АллахӀ Дела шен белхашкахь, афӀалашкахь, оцу гӀараде, агӀрадче вай дийцина долуш долу маьӀненгахь, АллахӀ Дела, тӀаккха, цӀена ву, وإلا, цуьнан гӀарад хиллехьара, يتنزه عنها، وإلا يتنزه عنها, тӀаккха АллахӀ Дела цунах, оцу агӀрадчех цӀена ву иза. И царах цӀена а воцуш, уьш шеца долуш хилча, لزم افتقاره, АллахӀ Дела хьашт хилар важиб хир дара хьуна, إلى ما يحصل غرضه, цуьнан гӀарад дуй, цуьнан цель юй, кхочуш хуьлучу хӀумане хьашт хир вара и. Хи доккхуш волчо хи даккха дан дезарг хӀун ду? Мича хӀумане хьашт ву и? Ахк езий цо? ГӀу тоха езий цо иза? Адамийн гӀарад, цель, Ӏалашо кхочуш ца хуьлу, цо и фиӀл, и болх, и ахкар, и турба тохар, цо и болх ца бича. Вай хьашт ду, вай Ӏалашо кхочуш хилийла терахь, цхьа болх баре хьашт ду вай. Просто так вайна хи хьал ца долу. 10 метр тоха езаш хуьлу, 20 метр тоха езаш хуьлу, 100 метр тоха езаш хуьлу. Вай оцу балхе хьашт ду, вай Ӏалашо кхочуш хилийла терахь. А АллахӀ Дела шен гӀарад йолуш ву, шен афӀалашкахь, шен ахкамашкахь аьлчи, тӀаккха и муфтакъир хир вара. Шен гӀарад, шен Ӏалашо, чтоб кхочуш хилийта, цхьа болх бан я хьукам тӀедилла. من الفعل والترك, я хӀума дан, я хӀума дита. كيف, муха хир ву и тӀаккха, иштта хьашт волуш цу балхе? كيف يصح افتقاره إلى ما يحصل غرضه؟ АллахӀ муха хир ву, муха мегар ду и ала? И АллахӀ Дела хьашт ву, إلى ما, оцунна хьашт ву иза, يحصل غرضه, цуьнан Ӏалашо кхочушйийр долчу хӀумане хьашт ву иза аьлла. И алар нийса муха хир ду? وهو، أي والحال أنه، тӀаккха ва, вав хьалий ду боху. وهو، أي والحال أنه, и АллахӀ хилар ду, جل وعز, الغني عن كل ما سواه. ТӀаккха ша шеца кхачаме волуш, цхьанне хӀумане ша хьашт воцуш волу и АллахӀ хилча. وإنما نص المصنف هنا، мусаннифо хӀуна кхузахь хьахдина хьуна, على عقيدة تنزهه تعالى عن الأغراض. АгӀрад шеха, АллахӀ Дела цӀена ву, шен белхашкахь, шен ахькамашкахь, مع اندراجها تحت المخالفة للحوادث. المخالفة للحوادث бохуш долу хӀума дарий, истигӀнаъ, АллахӀ Далла ваджиб деш ду, المخالفة للحوادث бохуш дерг. Эскел и доьдуш долу шехьа, кхузехьа, АллахӀ мутаназзихӀ ву عن الأغراض, хӀунда Ӏадина аьлча, لمزيد الاهتمام بها. Оцуьнца тидам совбаккхийдар дуьхьа, دفعا юхатохар дуьхьа, لتوهم عدم اندراجها في كلمة التوحيد. ХӀинца хӀара АллахӀ Дела منزه عن الأغراض бохуш дерг калимату тавхьиди кӀел ца доьду аьлла, дагадагӀахь аьлла, мотталахь аьлла, المخالفة للحوادث до оцунна кӀел а дайтина. Кхузахь, кхин вай тидам совбоккхуш тӀедогӀуьйтуш, тӀаккха калимату тавхьид лузуми долуш долчу маьӀно дукхадогӀуш дерг تنزه الله سبحانه وتعالى, тӀаккха عن الأغراض цу юкъа доьдуш ду хьуна боху. لو كان له غرض في فعل أو حكم تعود عليه مصلحته لزم احتياجه إلى أن يتكامل بمخلوقه. АллахӀ Дела шен фиӀлунгахь я шен хьукмунгахь цуьнан цхьа гӀарад, цхьа Ӏалашо хиллехьара боху, тӀаккха шена я халкъана цуьнах долуш долчу маслахьате кхачош. АллахӀ Дела хьашт хилар ваджиб хир дара цигахь, лазим хир дара цигахь, тӀаккха إلى أن يتكامل بمخلوقه боху. Шен махлукъаца АллахӀ Дела, тӀаккха накъис хила, юха камил хила везаш хьал хир дара цигахь боху. Вот именно понятие ю меттахь. Именно لماذا ربنا سبحانه وتعالى منزه عن الأغراض في أفعاله وأحكامه. لو كان له غرض في الفعل أو الحكم, цуьнан гӀарад, Ӏалашо хиллехьара, ша беш болчу балхехь а, ша тӀедуьллуш хила долуш долчу хьукмангахь а лазим хир дара, ваджиб хир дара, АллахӀ Дела мухьтаджун ву, хьашт ву оцу махлукъе. Оцу махлукъо и фиӀл дадина, и хьукм кхочушдина, тӀаккха АллахӀ Дела камил хуьлуш. ТӀаккха накъис хила ма везий цул хьалха тӀаккха. Цундела Ӏелам наха агӀрад шеха АллахӀ Дела шен афӀалашкахь, ахькамашкахь цӀена ву аьлла. ويؤخذ منه، أي من استغنائه تعالى, АллахӀ Дела мустагӀнин хилар على كل ما سواه. Цуьнан хьаоьцуш дерг хӀун ду аьлча, أيضا иштта кхечарах важа маьӀнаш хьаэцаре терра, أي كما أخذ منه ما تقدم, тӀаккха оцу истигӀнаах цул хьалха вай чу-чу хьаэцна хила болуш пайдаш хьаэцаре терра, билгалдахаре терра, أنه لا يجب عليه تعالى فعل شيء من الممكنات عقلا ولا تركه. Вай хьалха ма дийцирий, АллахӀ Дела шена тӀехь ваджиб долуш вац мумкинаташ дар. ТӀаккха пайхамарш бахкийтар мумкинатех дара. АллахӀ Далла тӀехь ваджибатех дацара. محض تفضل وتكرم من الله سبحانه وتعالى. Декъа цӀена АллахӀ Дала вайна дина долуш долу дика ду иза аьлла. Иштта сацар бара Ӏелам наха бина вай хьахийна болуш болу. ТӀаккха АллахӀ Дела ша цхьанне хӀумане хьашт вац бохучух оцу маьӀно вайна билгалдоккхуш дерг хӀун ду? АллахӀ Далла тӀехь ваджиб дац хьуна فعل شيء من الممكنات, мумкинатех хила тарлуш долчарех цхьа а хӀума عقلا, хьекъал агӀонгахьара. ولا تركه, я и ца деш дитар, муӀтазилаш хӀун аьллера, пайхамарш бахкийтар ваджиб ду, тӀаккха аслахь дерг, Делан хьокъехь и дар ваджиб ду бохуш хьалхо дийцира вай, цхьа ши дарс хьалха дийцира вай. إذ لو وجب عليه تعالى, АллахӀ Далла тӀехь ваджиб хиллехьара, فعل شيء منها, оцу мумкинатех, عقلا, хьекъал хьукман царна хьекъал агӀонгахьара, мумкинатех дерг АллахӀ тӀехь ду ваджиб и кхоллар и дар аьлчи, كما قالته المعتزلة, муӀтазилаша и ма-аллара, وذلك كالثواب للمطيع, пример яьлла, كالثواب للمطيع, масалан, Далла муьтӀахь волчун мел балар важибатех дац, Ӏакълан. И шарӀехь важиб хилла лаьтташ ду иза шариӀат хьукманца, لأن الله سبحانه وتعالى أخبرنا بذلك. Къуръан чохь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатехь, и дийцина дела, важиб шарӀи ду иза тӀаккха. Ялсамани чу вайтинчунна АллахӀ Дала мел лур болуш бу аьлла, иза важиб шарӀи ду. Хьекъал хьукманца вужуб хилла дац иза. Масалан, боху, пример яьлла. أو وجب عليه تعالى ترك شيء منها عقلا. Я АллахӀ Далла тӀехь и мела цунна ца луш дитар важиб хилча, كما قالته المعتزلة, муӀтазилаша айдан иштта алар тера, وذلك كترك العقاب للمطيع. ХӀара хӀокхунна Ӏикъаб дитар масал ду хӀара. أو وجب عليه تعالى ترك شيء منها، أي من الممكنات. ХӀинца хӀара ثواب للمطيع масал имма дӀадаьлла вай. МуьтӀахь хилчун мел балар, и къамел дӀадаьлла вай. أو, шарихьо шен гергара масал далош кхин. أو وجب عليه تعالى, оцу АллахӀ Далла тӀехь важиб хилча, ترك شيء منها، أي من الممكنات. Мумкинатех, хила тарлуш долчарех цхьа дерг дитар АллахӀ Далла тӀехь хилча, Ӏакъл, масала, كما قالته المعتزلة أيضا، وذلك كترك العقاب للمطيع. МутӀиӀ верг вуй, Далла муьтӀахь хилларг, цунна Ӏикъаб далар, цунна Ӏазап далар, Ӏакълан, хьекъал хьукманца боху муӀтазилаш, العقل يوجب على الله تعالى أن لا يعذب المطيع. Шен муьтӀахь волчунна Ӏазап ца далар, Ӏазап дитар АллахӀ Далла тӀехь ду боху цара. Вай хӀун аьлла? من حيث العقل. العقل لا يوجب، الحكم العقلي لا يوجب على الله تعالى ثوابا للمطيع، ولا يوجب العقل على الله تعالى ترك العقاب للمطيع. Иштта дара вай дина хилла долуш долу къамел хьалха. ليتكمل به غرضه, тӀаккха Делан гӀарад, Делан Ӏалашо тӀаккха цуьнца кхочуш хир йолуш, أي ليحصل له بالكمال, камал бохуш долу кхачаме хилар цуьнца АллахӀ Далла тӀехь кхочуш хир долуш Далла. إذ لا يجب في حقه, иштта хӀунда дац боху цо дерриге дийцинарг Далла тӀехь важиб? إذ لا يجب في حقه جل وعز, веккхий сийлахь волуш АллахӀ Далла тӀехь важиб доцу дела, إلا ما هو كمال له. Делан хьокъехь шуна ша камал дерг бен ма, Далла тӀехь цхьа а важиб долуш ма дац. إذ لا يجب في حقه جل وعز إلا ما هو كمال له. АллахӀ важиб долуш долу дерриге сифаташ камил дерг бен ма дац боху. Дуьззина кхачаме дерг бен дац. ونظير ذلك, цунах тера дерг, فعل الصلاة وترك الزنا ду хьуна, масалан. فإنهما واجبان على المكلف. Ламаз дар а, зина дитар а мукаллафан тӀехь важиб ду. فيكون, им пример ялуш ву хӀинца. فيكون مفتقرا إليهما, Делан лай хьашт хуьлу ламаз даре, зина дитаре, ليتكمل بهما. Оцу шинца ламаз дарца, зина дитарца шен ийман кхочуш хиларе те хьашт хуьлу иза. فإذا فعل الصلاة, цо ламаз дича, وترك الزنا, цо дича, تكمل بهما, тӀаккха цуьнан ийман камил хуьлу. Ийман лакха доцу камил хуьлу иза тӀаккха. كيف يفتقر, хӀинца пример цо ялош ду хьуна, АллахӀ Делан хьокъехь, хӀинца и мутӀиӀан, АллахӀ Далла мел ца белча, тӀаккха я вукхунна Ӏазап дечунна Ӏазап ца дича, и мел баларехь цуьнан гӀарад йолуш, Ӏазап дарехь цуьнан гӀарад йолуш хилча, тӀаккха вукхунна мел белча бен вай Дела камил ца хуьлуш, Ӏазап дича бен вай Дела камил ца хуьлуш хила дара и боху гӀарад Дела йолуш иштта хиллехьара. كيف يفتقر تعالى إلى ذلك الشيء؟ Оцу хӀумане АллахӀ Дела хьашт муха хуьлу тӀаккха, ليتكمل به, цуьнца ша камил хила, кхочуш хила, оцу шен фиӀлунгахь цхьа гӀарад хила, оцу шен хьукмунгахь цхьа гӀарад хила. И гӀарад оцу фиӀлунца бен цуьнан кхочуш ца хуьлуш тӀаккха. وهو الغني، وهو كيف؟ وهو أي حالة كونه سبحانه وتعالى الغني جل وعلا عن كل ما سواه. АллахӀ Дела ша цхьанне хӀумане хьашт воцуш, тӀаккха الكامل المطلق، الغني المطلق، أزلا, шен хьалхе йоцуш ша хиларехь, и массо а цуьнан камил долуш долу сифаташ, уьш ша АллахӀ Дела шен зат санна, уьш ша Делан затаца долуш, шен хьалхе йоцуш шаьш хиларехьа, иштта долуш долу сифаташ АллахӀ Дела хилчи, والحمد لله رب العالمين.